kerupuk ditotol di kuah. Lagi hujan guys di luar, jadi enak makan dingin-dingin, makan yang hangat-hangat. Mari makan. Kita icip dulu kuahnya. Enak. Pakai kerupuk ditotol di kuah. Pakai gorengan juga guys nih, biar tambah enak. Kuahnya gurih banget.
enak. Dipakein gorengan bakwan enak rupanya. Gas. Oke guys, hari ini makan udah selesai, udah habis. Jangan lupa jika suka like dan subscribe channel saya. Sampai ketemu lagi video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.